Oñárar senior commander, oñárar janab Moulana Murshid bái, barakallahu fi hayatihi, te tañí oñárar mojlisor maze boyan goríbou, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya. Ar añárar amire muhtaram janab Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Yar baade ó alem ókkololla buli añí beca beci cúkuriya ada gorir. Ze alem ókkole Arkanor zominor maze añárar bahádur noujuwan ókkolor fúañti tákiyóre Arkanor zominor maze kurbani der. Yar baade añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor sáñte muháteb. Ehón Arkanor zomine añárattún ki sar? Añárar amir janab Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibe añárare hoitó, hoóde Arkanor zominor kiyadot alem ókkolor hátor maze diyóre salaibolla bóliyóre, yián añár sobse boro ekkán tamanna, yián añárar hámica hoitó. Hétolla bóliyóre, alhamdulillah, añára yó Arkanor zominor maze ehóno, Arkanor zominor maze bahádur noujuwan ókkolor maze tákiyóre, amire muhtaramor nezamotte, amire muhtaramor manhajore, córiyot mutabek nezamor sáte añára soliró, alhamdulillah, añára solairó. Hétolla añára honó hálotor maze amire muhtaramor nezamore honó hálotor maze añára azabi no goríyum. Alhamdulillah, hétolla Allah taala añárare Arkanor zominor maze añárare kamiyabi diyé. Hétolla añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore añí dawot dir, onora yó aiyóre Arkanor zominor maze añárar bahádur noujuwan ókkolor fúañti aiyóre onora mehénnot goró de, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize baze sahabaye keram radiyallahu taala anhum ajmain ókkolore loiyóre moidanor maze lamiyóre mehénnot goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor maze hár prokkar sahaba ókkolore moidanor maze lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye, Hozrote Muaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas radiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufassir, inore Nobi alaihis salatu wassalam moidanor maze nalaiye. Ó mor ulamaye keram ókkol, onora zanilo, añára ze honó koumor ahál ókkole nizor koumor hók adai no goríbo, koum ín argwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arkanor zominor maze bahádur noujuwan ókkolor fúañti aiyóre mehénnot gorá cúru di félai di dile, honó hálotor maze Arkanor azadi, Rohingya koumor hók añára honó hálotor maze loi no fariyum. Añár hotá ettur, añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár Moulana sábor boyan fúniyóre añárattún itminan hásil óiye. Añár Moulana sábor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade añárar senior fighter commander Mastor Junaid bái, tañí añárar mojlisor maze hotá boyan goríbo. فليتفضل مشكورا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya, ar añárar amiror beca beci cúkuriya, ar añárar amirolla añára dua goijjum, onorá yó dua goriba, ar añára Arkan zobinor nojuwan ókkol, añára lorai gorídde Rohingya koumor azadi edde cánti lla bóliyore, incáallah, Rohingya koumor azadi edde cánti zetokkal foijjonto añára loi no fari, etokkal foijjonto añára lorai gorí zaiyum. Ar Arkanor zobinor bútottún honó halotor mazé, incáallah, añára no neliyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah. Añár komandar báiyor boyan fúniyore añárattún beci itminan hásil óiye. Allah taala e báiyore duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.